Azul imannayen d timannayin n uɣawas n tiram. Iga-yaɣ-d aɣaddur ad diwen-nedru awal, nsawel f tiram-nneɣ timaziɣin, f fell-asent nḥafeḍ, nmel-tent i midden kullu, nsawel ula f tesga n laxlaq d lmabadi lli ɣ-ittelmad udlis ittuqeddasen. Ra ken-ajjeɣ ɣ ugzum amezwaru n uɣawas-nneɣ, f ad nẓer man tiram ad aɣ-d-tessujad ultma-tneɣ Tanirt. Tanemmirt-nnem ultma Tunarez. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt-nneɣ ɣass-ad tga aɣrum n lmeqla iɛemmren s tadent. Ɣ umezwaru rad ḥtijjiɣ aggur n yirden, aggur n farina niɣ d aggur n lfurs, rad gis ḥtijjiɣ yat tfifelt, rad ḥtijjiɣ yat tẓalimt d lqezbur, tadunt itteẓḍan ɣikad. Ɣ lɛjina rad ḥtijjiɣ tixmert d imik n tisent. Amma bnnisba lɛeṭriya, lḥucwa, rad gis ḥtijjiɣ lebẓar, teḥmira d lḥerqum abeldi d skenjbir d imik n zzit tabeldit. Ɣ umezwaru rad ffiɣ aggur n lfurs. Zayed ɣas aggur n yirden. Rad as-geɣ tixmert. Snat tanmalqatin meqqurnin n txmert. Ad as-geɣ tisent. Ṣafi, rad t-ajneɣ s imik waman ulbanin. Ad t-ffiɣ imik s imik, ar kiɣ smuneɣ talɛjint-inu. Ṣafi, ɣilad rad t-bbiɣ. Skreɣ gis talgrisatin meẓẓinin. Ira yi-tasi lmeqla. Ɣilad rad as-geɣ ssulufan bac ad t-ajjiɣ ad ixmer. Teḥbuɣ mezyan ssulufan. Ṣafi, ɣilad rad srseɣ talɛjint-inu f usga. Ad tt-jjeɣ ad txemmer s lxaṭer-nnes, ɣilad rad ujdeɣ lḥecwa lli rad dis geɣ. Rad zwareɣ taẓalimt. Ad tt-bbiɣ f imik d imik. Ṣafi, ɣilad rad asiɣ lmeqla. Ad as-sserɣeɣ lɛafit. Rad as-geɣ imik n zzit tabeldit. Taẓalimt lli cellḍeɣ rad as-tt-in-geɣ bac ad tceḥḥer d imik n zzit tabeldit. Ad tt-urriɣ, ad bbiɣ tififelt, imim nettat. Nettat rad as-tt-smesdideɣ. Ad as-ssemmasseɣ taẓalimt. Ad nzayd daɣ tififelt f uẓalim lli tceḥḥren. ten-masseɣ. Ɣilad rad bbiɣ lqezbur. Ad ten-masseɣ aẓalim d ififel. Ad as-zid. Rad ten-masseɣ. Ɣilad rad zaydeɣ tadunt. Rad geɣ imik n lɛeṭriya, ad zwareɣ s tisent. Labẓar. Taḥmira. Lḥerqum abeldi. Skenjbir. Ṣafi, ɣilad rad tt-ssemmasseɣ. Timannayin-inu ɛezzanin, ɣilad rad tt-ajjiɣ ar kix tenwa, afleɣ-tt yan imik ar kix tebred, afad ad netɛemmar tiwellatin lli ad ixemren. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt n ɣassad tga aɣrum lli ɛemmreɣ s tadunt, snwiɣ-t ɣ ufellun n lbuṭa, ad ittacka s ɣika. Sekreɣ dis talberradt n watay. Ad awen-tig ṣṣeḥt. Aytma d yessetma, ɣikelli teẓram ultma-tneɣ Tanirt temla-yaɣ manik as nessujad yat ɣ tiram lli iẓlin s urwal amaziɣ, tiram-ad lli ɣ tella lfayt i ṣṣaḥt-nneɣ. Ar nettmenna yak ken-ssusment. Ɣilad telkem tizi lli ɣ rad daɣ nsawel imik f tiram n ṛṛuḥ, neɣ d lɣada ṛṛuḥi lli iga wawal n Ṛebbi d luṣiyat n Siditneɣ. Ɣassad riɣ ad sawleɣ f yat ɣ ṣṣifat yaḍnin lli f aɣ yuṣṣa Sidi Ṛebbi a ggi-nneɣ ur tili. Acku ar tegga ssbab i ufgan ar kiɣ iḍer ɣ igan n tmukrisin. Ṣṣift-ad iga-tt lɣaḍab, d udlis ittuqeddasen inna-yaɣ fell-as ɣ tifawin-ad: Sfeldem i s ittyawnay willi zrinin, ad ur tneqqam. D wanna inɣan, irura ad fell-as ittut lḥukm. Walaynni nekkin ar awen-ttiniɣ, wanna ifeqqɛen f gma-s f ur d-yat, irura ad fell-as ittut lḥukm. Wanna iregmen gma-s, irura ad fell-as ittut lḥukm n ugraw. Wanna is-innan, ay anafal, irura-d lɛefyit n jahennama. Iɣ tiwit asakmur-nnek s umeɣris, sdetqet-it ɣin. Is illa kra ɣ ger-ak d gma-k, fel-n asakmur-nnek ɣin ɣ umnid n umeɣris, teddut zwar tṣalḥet d gma-k, taḍuḍ-d ilemma tefket-n asakmur-nnek. Tifawin-ad ar aɣ-mmalent mas d is ur ixaṣṣa a ntɣḍab f aytmaten-nneɣ lli gan kullu midden, ula ad asen-ntrara gar s wayaḍ, swa ɣ wawal ula s lfiɛl. Acku lɣaḍab ar ittajja afgan a sul ur itxemmam s lɛaqel-nnes. Gigan d bnadem, amu iga ssbab iḍer-n ɣ tmukrisin meqquren i nindem. Mayan af aɣ fell-as inha Sidi Ṛebbi, acku iga yat tassaɛt lli ɣa itḥadar Iblis, ar n-itluḥ afgan a isker kra n limur lli xecnin. Mayan af aɣ ixaṣṣa ad nukti lewṣiyat-ad n Sidi Ṛebbi tizi nna nella ɣ lḥalt-ad. Nḥawel ad nbadel ssaɛt s tayaḍ ɣikelli nettini s tutlayt-nneɣ tamaziɣt. Acku ssaɛt n lɣaḍab ar tezray, ixaṣṣa ad aɣ-d ur tfel ndmet. Mayad af aɣ yuṣṣa Siditneɣ f a ntṣimiḥ d midden, izwur-d lmuṣamaḥa-yad i kullu lɛibadat yaḍnin. Acku lmaɣfira n Ṛebbi tezdi d lmaɣfira n ɣula nekkni i midden. Tgi yat tɣawsa yessuhemman, ibidd fell-as liman d ufra d ttaɛayuc ger midden kulluten. Tizi nna ur telli lmuṣamaḥa-yad, hati icqa-yas sul tɣama kra n tɣawsa yaḍnin. Aytma d yessetma, unck-ad tella tseddit-nneɣ n ɣassad, nerja a gis tawim lfayt ar tiklit yaḍnin.